Армысыздар Алмаю студенттері. Студенттер күні құтты болсын. Сіздер қоғамда айрықша рөл ойнайсыздар. Жастар тәрбиелі, жалынды, жігерлі, білімді болса, қоғам ертеңгі күнге сеніммен қарайды. Сол себепті өздеріңіз үшін, елдің ертеңгі қамы үшін жан жақты дамыңыздар, білім алыңыздар, ізденіңіздер. Ең қуаныштысы Алмаюда барлық жағдай жасалған. Осы бір керемет шақты қадірлеп, болашақтың ірге тасын қалаңыздар.